Ia, ele tua nei tae fou. Ia ole tatou polo kalame masani nei tae o te tasi u whaingoina. Ia ole malu tae au whaaleanganga. Aele ia mataina la le tatou polo kalame ma le tatou whasoe nei tae au. Ia se o tatou a mata mua I se talo. Ia vaile tua lo matou tamaa. Ma te vi ia ma vi ia peo la wofio o na oloanga lelei ma lo olofa tunoa. Io mātou tangata ine nei tae au fau. Leo wa mātou au nia mai nei aso fau wa e fawai wa e whaau popo mai aso o lo mātou olo. Au mātou no nofo ma au mau pea ine nei lalo rangi e le tu mau e le whai e fo I mo I mātou. Wa uma ona e saunia ne ola e whaavavau I lo malo mo I mātou lo mātou atua. Ia o mātou yeila e nei lalo rangi e le tu mau lo mātou atua. Mātou te ala langa atu lava I vi inga o lau fio ma whaafoi atu le wha manu ma le wha ne tanga I lau fio. A o yeile ola I o mātou ponga isu. Whapena nei tae au fauta mā, leo mātou aia le malama fau ma le mātou ngō fie. O mea uma o e whatapena ma e saunia mo I mātou mo nei as fau. Ona mātou whaafoi atu ai leo le vi inga o le taulanga o le loto o le whaafitai I lau fio. Ona o mea tele ua e whatapena ina mo I mātou mole nei fo I aso fau. Tama, ia o le a mātou sauni, ma o sauni foi. E amataina nei polo kalame ma nei whasoa lo mātou ato. Leli I, tama, mātou tele mawhai o se mea. Le ala lea ua mua ai o na mātou talo ma wala awa e lo nofo ali I le tae ao nei lo mātou ato. Ina liu alo ia, mai ia o fofonga lo mātou atua, mai etalia mai la mātou tatalo ma la mātou whaatonga I la ufio. Ia I se whesoaswani. Ai mātou tele I tautala I se upu e tasi pe lua lo mātou atua. Tama, a fio mai a oe. A fio mai a oe anganga pa ia e te whetalai le tae au nei, e te ao ao. E te tufa mai mori o la upu I ai o finangalo maloto o lau nuu mouta ngata e maiseo lau e kalesia kerisiano e le tae au nei tama. Tau lava ina ia whao ngā mai lo ngutu o lo leo. Wha ngai o I foi lo lau no whaiva e whetalai lo anganga pa ia e mori o lau upu ma lau sa vali le tae au nei tama. Wou te talo I lau wha unga lea e sola ai. Le o ita mai o le o fealo alua I solo e pei o se leo na tanga. Ne whaunga le ngausi ai amo uma le tae au nei. Le whaunga le na ti ai. Le tangata wana o se au ono I la loifo le tafu e o lo sa taulo le tae au nei. Ia ai feta lai pea oia nganga pa ia. Ia e te mori o lau sa vali. Ia ine nei tae au fau. Ia amataina e lau fio o mea uma. Whaiuina e lau fio o amaia. Ia uwha pea I fo lava o ao le au auna e lea o ngā. Ia matoa vi ia, ma vi ia o lau fio I mea uma. Ia whamanuia fo I nei ala leo man nei ala te. Whamanuia ia masini o lo whao ngā ina. Ili nei au o nanga lo mātou atua. Mai whao I mea uma. Mai se foi o le songa leli whatonu mo na tiute tau ave. Ia I lea tae au ma lea tae au e pei foi o le tae au nei tama. Ua o te talo ai. Anga le mai lau o fio ia I mātou uma. Ia I lo soafa pele soafa pa ia e mau alunga e lau tele lo loto. Le soafa o lo tumu I le alofa ma le alofa muti walo. Le soafa leo o lo mātou li o Yesu Keriso. Ua o te talo ma wala o tu. Amen, ma amen, ma amen. Ia vi ia le tua nei tae au fau, whatalo whatua I la ma le anganga whaaloalo. Ia ma le anganga fia tele. Ia I opa ia mo sasa mo nei tae au fau whatalo whatua I. Ia I le sila mai moa. Ia ase o tātou watunu. Ia mai totonu o maota malawa. Ia ini nei tae au fau. Ia whataro whatua I lea. Ma le nganga whaaloalo ma loso I fo manuia. Ma lo le langi o ma. Ia opa ia mausa. Ia o lea le to e o lawa. Ia isa whamtalanga au mai pa ia na fua ipa ia uma. Ia o te whataro whatua I. Ia ini nei tae au fau. Pa ia o lo tātou wali I o Yesu Keriso.
ia whapitoa se whaatalofa ia ele au whainga runga pa ia le tua o lo whapenao na whailele malu ia i to tonu o Aotearoa nei ia le ngata ilea i o tolu inga uma o nei i Larolangi o whea lava se tafa o awhiwhio ai ma au na ai ma ngā lulue ai ia alo ma tama whana ua Samoa ia whaatalofa atu ia te ore tangata o le tua ia malo whalitua ia ili nei tae a fau malo so i fo manuia malo le langi mama malo le whaatotoa ia ili ngā nuenga le tua ia whaatalofa atu foi ia ili tino ke riso ili nei tae a fau uso matu whawhine ili le au whaatua tua uma le au paia ma le au pele ia ili nei tae a fau malo so i fo manuia malo le langi ma whaftai talo ia le ngata fo i lea ia uo ma paanga le nei fo i au nanga Global Kingdom TV ia o whea lava o e mai moa mai ei o whea o e whio ai ma e alalai tuni manu e whia o le nei Larolangi ia whaatalofa atu ia te oe ia le pele le nei tae au fo ia misi fo i a inga wo mai masani ia ae le i aluloa fo i la le tātou polo kalame ia e whia momoli atu lava se whaatai tele ia tātou sponsors malava ia ole au le fa malaulau atu pe fa matala atu pe to laulau atu ia ngo o to business ia nau e tanga ia i lunga ni tato screen ia nau ia le swafa po le ngo lau business ia ele ngata fo ilea ia au na le tua mo la to falitua nisi o e kale sia lo fa penao na tu mai fo ia le chawau ia e lango ina le nei ala leo ma nei ala ata ia ma nei ministry le tatalo ia e alofangia le tua ia tatala lona langi ia lilingi ma sasa fa ua ifo na fa manuanga ia i lungo ko bisnisi ia le ngata nei aso o aso o malava ia ole se fa taile molia tu tato sponsor ia fa talo fatfo ia inicio o platform alo mata mafana ua Samoa e pei fo i o Global Kingdom TV ia manei o nanga ia niso o nanga ia alo ma tama whanau po tamali ifo i o si o tātou o tunu mo lato whalitua e pei o le water flows ia o le truth will set you free ia manisi au nanga o le maola ia manisi au nanga e mwhai o na maua tu i nei taimi o le tae au mo atu le nga whaftai tele i tau sunga e whaatonu mo tau o whalitua le ngatai leo le au fola o lo ngā lulua i tonu ia platform e uso ma tua whawhine i lelei ia malo malosi e il manatu ma le taritonungo nei au nanga ia o le tātou waa e whautele o le ato la au o le tua tātou te tau soa whatasi ia malo le whamalosi malo le on sai tatalo mai tatalo atu ia o se whatalo whalea ma se whaafelo ai ia ele nei tae a whaule pa i o se o tātou atu nuku le au whainga ruanga pa ia le tua le tino ke wiso ia uo ma paanga ma inga ia nei au nanga ia ele nei tae a whau ia malo so fo manuia malo le langi mama ia ele nei tu lao le tae au a ele maratu o le tatou wanga iloa ile tatou malu fale nganga i le nei tae a whau o le a maua mai la se tatou whamalos ma se tatou mawhitanga fale nganga le tae au ile tusi le o le lua Samuel ia o lona mata upe sifulu walu fwai upe tolu se fulu tasi ile tolu se fulu male tolu o le a se o whaita ua mua atu fwai upu ia ona whaaso solo maalia tuai lea o le tatou malu tae au ia fale nganga ile nei e tu lao le tae au vi ia le tua lua Samuel uron mata upe sifulu walu fwai upe tolu tasi tolu lua tolu whauta fwai ua sau kusi ua fai mai kusi lo uata lo uali ie le tupu o le tala le lei awa ua lave ina o Yehova i lene yaso lava
nene yaso ai lima oe natutu mai uma lava e tau moe. Ua fetala i atu le tupu ia kusi. O sao ngale mu ea le tau le o Absalom. Ua fai mai kusi ia pei o lea tau le a e ua ita ilo ua li i le tupu. A toa mai la tau uma e tutu mai e anga le anga i ate oe. Ona muti vale ai lea o le fina ngalo o le tupu. Ua alua e ai i le afe i lunga o le faitotoa. Ua tangi. Ua faa pea fano. Lo uatali ie Absaloma. Lo uatali ie Absaloma. Tafia oti e sui ai oe Absaloma. Lo uatali ie. Lewa e whalongo ia i upu lewa tangi ai ia le tupu o Davita. E whoringa mai, e leo se taimi lelei, e leo se tae au lelei, e leo se afi lelei, po lea lava le taimi, lea na tangi ai le tupu. E whoringa mai, e leo se taimi le taimi leo ua tangi e le tama po le tama o le ainga po le ulu o le ainga o Davita o le tupu o Davita o le tama o le ainga o Davita foi o le perfecta ale to ale wa falongo e le tae ao i foi upu ia na o fai tau atua o le wakangi le kupu fa mai ua makua i tangi whano a le tupu ka koukele iloa pe wha pe i mai le maualunga ma le leo tele o le tangi e le tupu ina ua whaalongo i le tala le ua sau ma le au na o kusi a tatou wawa ai nei i le tala lea i le mata upu lea e se furu walu le lua Samuel lea o te whasoa atua i le tae au nei. O le kele o foi lea o se ata o le eito tonu. Ia mo oe maha o mai tato o mata mao ainga. Ai mai se fo i alo ia mawhanau. Leanga o le mea lea. Le tupu i to tonu o le tala lea. Ma le chapter lea. Leo ai whaalongo i le wakangi kupu. O le fesini ai se ha ua tangi e le tupu o Davita. Ai se ha ua tangi e le tamao le ainga. Ai se ha ua tangi e le perfecta le atua. O le kali, o nga ole alofa. Le mea tau o le alofa faa le kama. O le alofa, o le tupu, leanga o le tupu. O le alofa o le perfecta, ua tangi le perfecta le atua. Ua tangi le tupu, ua tangi le tamao le ainga. Ina ua whaalongo la i le tala lea. E le o se kala le lei. E whapenga uma i tatou o matua. O le tama po le tina se ua pele i ate oe. Ai kula i mai e la se mea whapea. Ai mase lava le mea lea tau o le oki. Leo oki. A tatou wawa ai ei mawhaitau a koa ia i le tala le totonu o le chapter lea. Leo o mai na o upu ia. A le tupu lena le mention mai lalo i le nga fai le taiminga. Nga kangi ai. Nga makua i kangi ai le kupu. Fa mai ua loku. Ua kangi fango. Ua kangi e le tupu i totonu o longa afe. Apisalau mai e lo watali ie Absaloma e kafia oki e sui ei oi. Tau whaalongo ie i le lofa whaale tama le kokongu o le loko le tupu o Davita. Ai kako wawa ai le kala e leo se kala le lei. E leo se atali le lei le akari i lea. O le atali i leo o Davita e fasioti tangata. O le atali i foi leo o Davita nga ngofo mawhai foi i ana mea leanga na muli lua.
ma palake fo ia lena tu'u e tavita ina ua sola e se tavita I longa kali lea. Nga kuule ia palake e se fulu e latou te leo ina le fale o le tupu. Ai sola ka vika o longa kali lea. A lewa e whalongo I le tae au nei wha mai Absalom mai lo watali Absaloma ka fia oki sui ei oi. Oi ai hanga sala ma mio le hanga le atali ma fasi o tangata mamuli lua a le watangi le tama ta fia oki sui ei oi Absaloma lo wakali ka fia oki sui ei oi le wa fa longo ei le tangi ale kamalofa wa ia le leanga o le atali o le ale leanga o Absaloma o le ale fasi o tangata o Absaloma o anga melenga fai I palake to se fulu le sai ele imanga kua e tavita ina ile taimi na o mai kusi male tala fano noa wa oki Absaloma le ala we falongo ye le tae o le ase o onga mo ele te mai ia male tangata foni nei e fa soa tu le tae ni o lo mai se fe au tonu I mo tatou tatou matua ai mai se tatou o ulu o ainga o ta ma fa pe I mai lo watali amu ia oe pe a fai le ai so watali I fa pea vi ia le tua pe a fai le o ia te oe ele o tonu o lo ainga se kali I pe o Absaloma ai va ai le ainga o tavita o le kamalea ai le nga o le paulea o le matua I fa le kongua le ainga o le tupu o se ainga sama fetaia ina ma fa fita uli le ainga o tavita ai sea le anga mafua mai ia o le ase o onga mo tatou o tatou wa ngai e tu luma o tausi ia alo mafana e tatou o matua o le ase o onga o ye te tonu I mo o ele te mai o ele le te mai te longo mai le tae au nei ma u le o te faso atu le ase o onga mo ke leo le o onga ke leo le tatou tiu te fai we vai o le akali fa pe I mai yo watali lo wakali fa pe o le makua I whainga kā lava. Ia o le tatalo I le tua. O le kako whaivaranga. Oe vai le wakangi le kama. Le wakangi le kupu. O le kupu Israel. O le wakangi. O le perfeta le tua. O ka vika o le perfeta le tua. O upu ia e tangi e ta vita I. O upu wha a perfetanga. E umakako o ye se kako kilo upu ia leanga ele ioki ka vika e sui ai Absaloma ele ioti ta vita e sui ai leanga sala Absaloma ele kupu a o leanga valo ia mai I ele perfeta po le tupu o ta vita po le tamao le ainga le si la sanga le o le a o ia ai manga ia o le alofa whaare tama. Ki nganga whaalonga ka. Ki nganga le usi skai. Ai tu mau lava le alofa o tama. O le ala mea ka ngaka le ngafo. Nga ngofo mo fasioki. Nonga uso matua o amanono. Mafua mai sia. Mafua mai ya. Onga ole la kufa finge. Ua ngofo fo ni ngali makua ia. Ia makoso tamara. O tamara e ki ngā whakasi ma amangongo. O amanono e se fo long ki ngā. Ia wa ai inga whape. Hale ua e whaalongo i wakangi le kamao le ai. Wakangi le kupu o Israel. Ua tangi le perfecta hale atua. Lo watali I Absaloma. Lo watali I Absaloma. Wa o fia oki e sui ai oe lo watali I
le loko e komu le alofa ma le loto fa mangalo e ko komu o le loto le tamaa ase ka ko kilo la ye e mafua mai sea e mafua mai a onga ole kama ele atoa le tupu o Israel ulenga o ye o tangata e anga sala fo tavita le ala fa le kongu le o longa ainga e mafua mai lava ia te ia le ala o e fa longo ia le tai ni o le asia o onga mo ka ko uma o ka vika ele atoa ele perfect le taita inga tavita ele atoa tavita ilumo o le atua o le te le o le fa le kongu o le te le o mea foi sa faia e tavita ia ilumo o le atua o i kongu wala le ala ua kupu i le ala ua vai e tavita le mea na faia e tavita na e te maua ia ile kusi lava lea Samuelu e te maua ile lua le Samuelu molona mata upu e lima o ina lena fa au o ita vita e faima matupu o Israelu lua le Samuelu ia mata upu e lima ia o lima ono fitu walu iva se o fa malau atua ia tusi ia e manga ia foi lele ona e tango lea o e fai tau le aso nei o le lua Samuelu mata upu e lua o inga lenga fa o e ka vika e fai makupu o le lua Samuelu mata upu e lima fako ngofo i leo o ta vita i lungo ngofo o nga sa kuri e saulu mata upu e lua fau mata upu e lima ko a se ei mai ka vika e fai makupu o Israel lua Samuelu lo mata upu e se fulu kasi o inga kongua lenga muri lua i ka vika ia o le tala o ngau ko silafia le o fa malau atua tusia e mangai e le faitau e mangai e le su sa ili ile ainga o le kanka le o kangi le mata upu le se fulu wat o ingala lenga muri lua i ta vita ia pat sepa le ava ulia o le fai upu la se fulu ia na o to silafia le kala o le la tau fai fa fufu o tu fapea na muri lua ia koe fasioki mauria ile kele o anga konga fiki nga fai e au mai uria i wa le wo ia i loa le fai atu le fafine o au ko le ala o tau mafai e kau fai se mea foi le ufi ai ia le ko le fafini wa kau mafai e koe fa fo i mai uria mai le taua ai alu e momoe malanga ava o ko va ai e sa unga le kamaloa le o la ye le tua fa fengo o alu e make moe malo ko lua la ye le akola au o me o la ye ye le ngu la ye yo apo male ngu fa ya ko e musu fa o nga musu ava ku ye ya langa me ai me fa penga ya era ku la moe me por kiko me ele ya lu chamalo o ngor ka mu fanga o me fa o ila lenga saua i lole perfecta o natano sau lola e fola mai se o faita ua tua la upu ia ona tato wanga i lole le tato o upu o i lena mafua ia na fale tonu mai ia ta vita malona ainga e o fo i lai le mele ka o Yerusalema le ke va ia le asonge le ka ke maka umai TV le mele kupu Yerusalema sia mafua mai la me mafua mai le taimi o tabita o uria ele o se Israel o kangaka o kanana ai le taimi nga konka ai Israel nga ilalo mata ngata kanana ya ilalo o pulenga Israel se ia o mai le kaimi nga ko kofi e mafa o ka vika makupu sai lalo mata ngata ya ilalo langa pulenga na ole ala utupu le fa le tonu i se o faita ua tu ala le tusi le ole lua Samuelu ia lona mata upu e se fulu ia fulua vi ele tua malore un sai mai sa popo vi ele tua
o i o lea la iei upu ia o upu la ia lena fai ia ile le perfecta o na tano ia ta vita o nga olanga mea le fai ne woki uria le kaua ne nga ave kusi alua uria e malanga kusi oki ave ia yoapo fai yoapo o yoapo o re kamar ku fingi o kavika le fa fingi po le fa fingi ngo ia suria seluia o seluia le tu fine o ta vita o ia nga e o ngalanga kamale o apo le saka i au o ia ta vita fala o fai la o i foi pule foi mai ya si fai ka wa kunga i foi pule manga ia foi le va to tato paso o le nei ele ya o pula ia se o ko ya lula i lungo foi pule vai fai tau mai fa pe se ale mea ua e ino ai le fionga i over ua e fai ai le mea leanga i ona luma ua e fasioti ia uria le sae ti i le pelu ua e au mai foi lana ava e fai mau ava a o ia ua e fasia i le pelu ale whanaunga a munu foi upa se furu o le nei e le mawai le pelu i lou a inga lea la ua vai e le mawai le pelu i lou a inga ua uma le ke vai e lunga orkiwi le ke vai leva i le nuu filifilia o le atua maka ngaka lai ko kongo Israel lai e matangata o kanana i le tribe ma le tribe fai aku ia le atua o fasioki uma fasioki uma ngaka kanana ia e waku foi fa asao ku kanga ka fai malako au nga o le alan me le famele fiong pa ia le tu e fai masasa i o ko iku e fai ma me ma kui o ko maka kanga le asa usila i le kamingi e mongi le upo le tu la fai masasa ai se o nga mafua mai la i le bele ai se o uria ma participa o tangata kanana sai lalo le pulenga tapita le kaimi a o pu tupu ta vita leala o e vai muli lua ia paksepa ai fasioki uria leala o e falongo ia lewa saule perfecta le tua kavika ele ke ale pelu i lo wainga fa vavau o punga le I wa ia o le nei ele mavai le pelu ai lo ainga fa vavau o longa winga e a fio mai a Yesu o fai ale mele e fai ale kawarngi ele ma vale pelu i lo ainga o vai upole ale perfecta so le cafe ya la fai kawaku i ele tua mai sa popo i ele tua le o e fa longo i awa o e fa le mingau i a chao ma ua e au mai ale ava uria le saiti e fai mau ava o lo fa peo na feta lai mai o Jehova fa auta o le aau fa atupu le leanga ia te oe ai lo lava ainga lea ho vai lea la ai le ngar pau lea e le ngar le pau lea o se mea o le ua fai ele li lea o Absaloma ilonga ka ma o ka vika wakuli ese malengo fo le kupo Israel ai fa fe le sheli le wok le nga fa sioki le lilia nga ngofo makoso long ko finge wa ai le mele tupu ile ainga le tupu mafua maela isia le wa fa longo ye ele ke ale pelu ilo ainga wa e au mai pa sepa le ava uria fai mau ava o e fasi o kia uria le pelu a momi o e vai le ala o e falongo i le tai au ni le wakangi au le kama lo e alofa e uinga fa pea mio tavita ai ole tangata i tumu i le alofa ele aia e fa penga umaka ko kele fo i tangata e fa penga o le sika ngaka e a mio fa penga ai o le loko alofa ia o le loto alofa ia
e le ngaka i ngā lofa po i lea i longa a inga maranga whanga ai lofa fo iska ngaka ai anga i ka mai mistake ngā whapenga ai anga ngai ka mai winga pa a tulo ngā whapenga a iska ngaka ia o leo lo o mai fo i le upo le tua ia kiau leanga o leo ke whaaso a kua e te tau ona over ai le wahau ia kia inga ia awangi o kako o la ile me whapepe o le me le o tupu o le kele ia le ainga me e na tupu le ainga ia vai le ia sau fai mai waika nga o sau perfecta fai ku ia o le ska ka kasi ala nga mamo ale o ave kali e malo ora ka nga kale kele nga mamo ele ai masa mamo nga fasi ave kali e malo o ka vika e malama ile tula fono o isaura na fa mai oki ana ka nga karanga oki nga ke kau ia ku fo ia ka fa o le kula fongo lenga mai ele tuai ile e nga o ia le mamoe mafasi mafua mafa kau le mamoe riskan mamoe le kas e ke kau ia la i mamoe fa o le kula fongo nga lenga mai amos e malama le leita vita le tupu le anga o ia o le perfecta e malama le kula fongo longa mai e kau kai fa ko e kanga ai le loa ka vika o ia wa ke ia ngo fai mai o perfecta ka vika o oe le wa au mai pat sepa kasi ale ava au ria le wa au mai fai mau ava oe ke le yo au ava so wa ke fa fenga nga kupu le mere fa fen ka ngu le mere ka ngu e fa le leia o nga kali nga feoki ai se e kau ye le oki u ria ngar kau ye le oki u ria ngar ko kas ai ko fa le leia le fa nga o le kupu nga feoki i ne nga lang kau kala e oki ka nga nga ke kau ia fo i e kai fa le ala vale ke leo le fala vela vele tupu i tonu ole ai o se aka le mo ka ko uma i tonu ai mai se ia ta mao ai ia oki le kama mua le nga fa nga mai oki a mangongo oki Absaloma oki Malaysia li ilonga kali o ai le ngo do avia ia nga fia kupu fo ngari e vai ko fa le fa nga o ale tupu nga sui ai ia le ola o uria ai sea le anga le tonu i e malama o mai tanga ta Israel e malama e ke kokongi e kaifa pe a e nga o ia le mamo e kas fa feo nga e fa maungia e loa foi e sa kaio e malama le sa kaio mele mga kualenga o ma Yesu fa mai ale kala sa kaio kokongo o longa fale o te taui atu e taifa fa ye wa sesi wa o ave fasili se la fonga o ke kau ia kula e kaifa lea ne wa e fa longo i tai ni le wa kangi kupu Tafia hoti e sui ai oi. E anga sala e lefa mai o fia hoti e sui ai. Fafea. E mawhainga e oki e sui e le anga sala alo wa tali i a mio le anga matulou. Masou wa kali i anga sala. Masou wa kali i whaalongo ngata. E le mawhai. E le mawhai o nga e oki e sui e le anga sala. Pe kokongi e le anga sala. Alo watali. Ole anga sala. Ole fasi o tangata. Ia, masau koe muli lua ma pala ke se fulu lenga ku ole ai ia le fale ole tupu. Kuli solo longa ma.
ai au le ala fa mai ua wo ile taimi wo mai e Israel e kau la male tangata lea o Absalom ole akali ole kupu fai mai ona fai atu lea o iai ole te mau le fai po lima i le chapter lea e suru walu ua fai aile i ole kaua na e ko koru kai au o io apo malonga uso mareka ka ngoia i tai ora ko ia nga avele au kaua Israel fa alongo male ngu aile i ole kau avako ia upu masefa manu yanga mai le kupu o Israel lo lato taita au le saungi o e kau o upu le inga fai ele fai e tavita ile mu ia o tau wanga le atu ile tau le o Absaloma onga oa ia tau wanga le atu ia Absaloma onga oa wai le sa kuli solo e Absaloma le fa longo ia tau wanga le atu le wing ia ko fa ma ngalo aku ia Absaloma ia tau fa ma ngalo atu i lo watali onga oa fa mole io apo mautai malo uso kau kua nga ma o ko lo watali io Absaloma ngisi upu ia tau wanga le atu ia fa ola ia fa sao Absaloma onga oa o upu ia le anko yonga nephew e ko lua malesi tangata le ngo ya utai le nga o sa kai au o kau pa mai wa kau le songa fa mai wa lua se fulu afe le au kau o Israel o fasio kia ile asonga lua se fulu afe le au tau wa Absaloma nga fasio kia ele au kau po le vahenga atavita sola lo Absaloma ia ole kana masangi o esi le fifa mai waku wala vele ulu ilunga ole la au ia alu ale falaka ia ale wa kau meme vai lunga ole la au ala ola alu watu lo male tangata le i alu watu lo male tangata le i e ngo ia kusiki kilo kunga awoia o Absaloma le kau mai ola ele yoki ola wa mau le ulu ilunga ole tape ne kopo lunga ole la ola to vai ole ase aka ole i le mele na mana tua e kusi ia upu ata vita lele fo upu lima ia to anga le leia tu ia Absaloma onga oau ale wa kau aku kusi ole kau mai lunga manga kua e kusi ia upu ale tama lofa ia to wanga le leia ku lo wakali ia fa ola ia fa sao awange yoki Absaloma fa mole ia ko va ai mai akia ia ko wala lofa mai akia ale ala wa kau kusi le wa kau manga kua e kusi ia upu ole tupu alu lo makusi ka ulo ka ko yo apo ole tau songa o Absaloma o ia fo ilea ngalu ko a mai Absaloma ole ainga o lona tamanga sola ia ile kai miwo nga mai ngo fasio kia ia amango sola lo i ile ainga o lona tamanga fo ai leanga ole tamao lona tina ole kupu e sau fo ile kamale le kingao le kamale o Absaloma e sau mai le ainga kupu e ainga tupu lona tina ainga tupu lona tama ole melea ngalai onga fia kupu kele kamale langa olai ele toto kupu kinga kupu le ainga re ole kinga kupu kama eleala saulo makusi ka ulo ia yo apo wa ai foi la ia Absaloma le kau lungo la au la ola si o ko fa longo po ia tala le tangata le nga fai ia kusi o le ale me nga ele kango e fasioki
Ai o avatu ia te oe kupe, fua atu ia oe kupe, via kupe. E afe. Fa mai e se fulu, ma le fusi e tas, o le ala winga o ngame. Ai koe fe kau e afe. Kusai, se kala whakai kai. Kusai, pe se lauka halai le fusi. Mawai leo le afe. Te avakua ia ke oe. Tupe e se fulu ma le fusi e kasi. E se erfa sa moa ngai ko inga. Ma se popo e vi e le tua ngai ko kongu. Se longa kamo e whai kauwha pe tani un mangingo ia. O ki kilo e wha mai sole. O ke fuatu ia oe. Tupe e se fulu ma le fusi e kasi. O makua i sa kalar ko ingar makongu makua i down view sa ai ole sa olnga e se fulu fusi kai se lau i se si fam ia vi ele tua e afe o le ale mea nga ele fasiokia ai au fua ko ya o e kupe se fulu ma le fusi e kasi le menga le fasiokia ai le menga le kuku ia ai ma au ava kua kupe ma oi ai fai mai le kala kus yo apo nenga ka ko fa longo uma i le kala le kupu fa mai ya yo to wanga le lei aku ya Absalom mar kama le kau nunga ona o ia e vai walu au mai longa ka sene koe au mai longa ka senge i au mai Jerusalem ma mai e koe va ai longa anko ia lele nga kango akua fa mai e koru kao alu akua ele sungu ia foi lele yo apo se si va nga o le tino penga ruaku kulo penga ruaku kuile vai pe kuile lima pe kuile u ngalu aku kui sa o ale faku o Absaloma o ki lunga o le lau ale wa falongo iai o le woki langang sala ale wa falongo iai le wakangi le tama fai mai lo watali ie Absaloma lo watali kafia oki sui ai oi koe wa ai le lofa whaatama o lewa manga o le kama oki ai e kau ai lungo le la au a ia ola longa hakali i o Absaloma koe wa ai le lofa le ke leo le lofa whaatama le ke leo le lofa le asai le loko o le tupu o tapita le ke leo le lofa le asai kokong o le loto o le perofeta le atua o ka vika o le perofeta o upu ie kaukala ia le tupu o vita i o upu fa a perofetanga faila o le ioki le tama ele ioti ia le tupu e sui ai longa kali e sui ai le anga sala alonga kali i lunga o le kapenge kopo lunga o le la au fa fea oe le te mai moa mai tai au ma u le o te fa so atu ia ile nei tai o tātou o ta ngata sala ele ai a seisi e tonu masao i luma o le atua ua nga sala tangata uma ma ua le o ai le vi inga i le atua roma kolu longa foi upe lua se fulu male tolu kako uma o tangata anga sala ale wai fa longo ye pe ono fai atu o upu fa perofetanga ele mafai o nga oki leisi kangaka e sui ai le anga sala leisi tangata ele mafai ai sia le anga sala foi ka vika ale kele mo o nga mau nga sala le i le tono le fiong pa i ale tu fai kau le ngu muli lua le usi kai ta vita i le tu le kele o kan neu e fa longo ye ele mafai o nga oki ale ufia oki
ua fia oki le tupu e sui ai lona atali fa'afefea ona sui le anga sala longa kali ia ele fa anga sala ele fai pe ona o fai atu o upu ia ne tautala i tabita o upu fa perfetanga o le ale kaimi nga kaungu ai le mele nga kaungu ina ua maliu ke riso Yesu i lunga ole sa tau o a upua ale atali ina fai ilona tama o vai o i ole tama ilona atali a o Yesu ole atali ilona tama ole atali ilona atua ele oki le atua ele oki le atua pa ia ele oki anga le fai le tino ole atua ala ya Yesu Keriso le ala ofea le nga oki nga maliu i lunga ole sa tau onga ole anga sala o ele ke mai mo mai male anga sala ka ngaka le fa soa ele yoki ka vika ele mafai onga oki le sikanga ka sala e sui ai le anga sala le si tangata anga sala a o upu fa perfetanga ole ale kaimi nga kaungu ina ua tau lo tatou ali i o Yesu Keriso i lunga ole sa tau ele i kau ele sama ai na tau ele na tau ele atali wa upu a Yesu i lunga ole sa tau Eli lama sapatani lo uatu wae lo utamae ai se haua e tu ulafo inai o au fa mai wa alanga atu malele hoteli ona ia tu ina atu ai leo lona nganga ele fasi o kia sesi ia letali i ole tu nyanga ile mafai ona fasi o tia si tangata ola si tangata soifua le atali i ole tu ale wa falongo ye oi lenga oki oi lenga maliu i lunga ole satau ona o anga sala o ele te mai mo mai manga sala ni tangata le kaukala atu ile tae au ni o Yesu Keriso lenga e falongo ye o alanga i lunga ole satau Eli lama sapatani lo watu wae ai se hawa e tu lafo inai o au ia e fa mangalo atu ia te ilato awa walato le lo le me walato faia however ai wala ona alu wala ona tau Yesu i lunga o le satau ona o atato wang sala baulea ole tangata me fai ona tau i lunga o le satau e sui kulangai au e sui tulangai Absaloma e sui tulangai Tabita leanga o kako o tangata sala e le ai lava seisi e kongu mami o kongu e le ai sami o tonu i lunga o le tua pengu fa mai le upu o le tu wanga sala tangata uma Toma ya Yesu o kele isau e vala au mo e amiotonu a o e anga sala ina ia lato salamo newa e whaalongo ye le kangi o le ale kaimi nkaungu ai upu ia o le ale taimi na tau nuu ai upu ia le perfecta o ta vita po le tamao le ainga po le tupu o Israel o le ale kaimi nga kaungu ai upu ia nga kaungu ina ua tau ke riso Yesu i lunga ole sa tauro i Kalevaria lo watu wae ai se haua e tu ulafo inai o fa mai ua alanga leo tele o ia ona ia tu ina atu ai leo lona nganga hivi ia le tu fa mai le fionga pa ia le tua wa ia sasa ina atu lona ola ina ia oti wa malingi fo ilona toto pa ia ilunga ole sa tauru ina ia fa mangalo ina ia tato wanga sala haleu ko falongo ye le tale le tangi
Ale tama lofa ile tino nei. Ka fia oki e sui ei oi. E kele kanga ka whapenga. E tele tangata whapena. E tutupu ai mea whapea. Pea ho le taimi e o mai ei le wala aua le tua ala le oki. Au ka whaalongo iei. Ka lo whai si au kama. Si au kama whapea. Ola ukama le ngo fa mau lunga ai. Ole ai ule lei lana onga. Ngake kausia i ma ua. A olele mafua mai la isea. Mafua mai onga ole a mio. Wa mio halu mafanau. Ele usi kai i matua. E o ala ko e fai me loko iai. E aka mamai e popoko. O laia o onga i universike ko kiki i ua onga. Ai ke ua whaalongo akur ka mamar ki ngā sau ala ka vale maanga woe onga ngā sau a so ala pomori. Oki umai, wale ai se whamoe moe. E taimi whapena, e o mai ei. Le ti ngā o le kui o le oki. O le lo whaalonga tā sei kulou kalavou. A whai o ise talavou o whalongo longo o malitai au nei le upu le atu, o le upu lea mo oe, o le upu lea mo au tamā. Aisea, le angai ki ngā, le oki pe ao mai, i se pele o tau o le whangau, i lo whakangaka, whapenga whoi o ele ki mai moa malikai au nei. Ua kangir kupu, ua fia oki kupu e sui ai, ai le mawhai, Ile fionga pa ia le tua ele mawhai ngā oki le sikangaka angasala. E sui ele angasala le sikangaka. La ua oki a ia onga olanga angasala. Hale mea se akale kongi. Mea ta ule loto wha maangalo. Sale iei se loto wha maangalo. Iai o apo. I longa kausonga o Absaloma i lunga o re kapengeko. Lea nga whaalongo o whai aku longa anko le ka mao Absaloma ia o tau anga le lei atu ia Absaloma onga oa le ai se alofa ngalo upu nga whai aku ele anko ngalo upu na whai atu ele tupu ngalo upu na whai atu ele perfecta le atua o whea lang kau nguu nga kau nguu ina ua maliu le atali ipo le alo pele o le atua i lunga o le satau ina ia ma ngalo ai a tatou sala fa mai wo ia sasa ina atu lona ola ina ia oti ua malingi foi lona toto pa ia i lunga o Kalevaria ina ia fa ma ngalo ina ai a tatou sala Samoa o le asia o onga mo tatou le tae au tatou ta mai to tonu o ainga. Neu o tau whalongo iai. Ele ke ale pelu i lo ainga. Mafua mai e sea, mafua mai e ili tama. Nia lai ko sila mo kako vava ai iai. E mongi ale upu ale atua. La kau ke va ai e ku ai o Yesu le male kau Yesu uma. Kau Israelu. Mata ngata Palestina. Mata ngata Kanana. Aisea lang fa kule tu ai o fasioki uma o fulu e uma avese. Ai o fa sa hota ngata. Fai malako au uma. Fai mai lole le fiongo pa ia le tu. O le melea e fai ai ile atou masasa yo ko ku. Ma me makui o ko maka. Inga o ko le fai ala le mele o fai aku ia ke o. Le ala Nea la tātou te va ai i aso uma. Fai mai rola ia o le fiango pa ia le atua. Le kupu alea. Le perfeta alea. Tatalo. Mo le file mu o Yerusalema. Ia le oe whalongo ie. Le tangi. Ale ta maa lofa. O ka vika o le ka mai makua ia lofa lava o ka vika. Ele ai se ainga. E faile la ko fa ko anga ma se pa povi ma se pa ma mo yuka o le ko ngā vau. Ele i lo se ma mo po se povi po se asingi po se a.
onga o kavika aisia leanga o le tangata e alofa leanga ia leo inga ia mangu ma mea na palu malana va o apikaila alu atu ta vita fia maosa fitosan so le ai fai mai kala vare tangata e tumu i le alofa ia e fa penga fo na fia mana o i se fitosan kuli aku anga aunga ia angungi e fa makala loko inga uoki longa kama o longa kama sa anga lei ia kabi sa lei le la fai nga uo makabi ka le uoki longa kama kuli aku anga aunga e wako e fa matala loto pe wako e vakungi upu fa mafanga fanga ia angungi onga uoki longa kama ai kani mai ise kali umkuale mangaya holea wongofo makasele ava au nga kavika koe ka kipi se kuloa la ko ofu ka kipi mai ko kong ai fa ngaka i yo la to no foanga o se mea inga makanga o se mea ina matanga au kavika ole tangata ole tama ole kupu ole perfecta e ui anga fa pea nga mi ole tangata e tumu ile alofa mangkor kai mirenga o e kaua fo i mai loa ma menga mau me kaua afa mai sia wali nga awa wala ave ingi me male wali nga nanga le yor kaua afa ko avi kale ai ile fa pe nga fenga kufa kukusa mea tanga o le kaua mai ma o loa e ave tangata yesa le sakapwa le sangof vi ia le tu leu e fa longo ia i le tai au ne wa uma wa taunu ia upu ia fa perfectanga lena tautala i le tupu o Israel pole perfecta le tu wa uma ua taunu wa uma mai e sui lungo sa tau ua taunu Woma wa ka ngul pe fitanga le ne wa ta to fa longo mai ia ile tai au ia ta to fa marusi le anga le ya tu le tua male anga pa io le tua ia io to fina ngalo ma to fa ato le anga pa ia le ta to fa so ia ile nei tai fo ia ole ta to fa io se talo io vai le tua lo ma to ma ua mai anei le nganuenga le ato ala onga ele malama fo ie o tangata e mai se o le tino ke riso male au fatu tua ai o tatalo anga pa ia la fo iatu i la ofio e te moli o la upu ia ai o fina ngalo maloto ia matua fa malama ni o tangata malo nu la upu i le tai au ina ia ngoto unga la upu ina ia tapena ina ai i mato tamati na fanau ai masoltino ke wiso e ala ila upu le tai au nei tama tai ala ve ina se nganga molo malo ai o silio ia me uma ia fata si ai le tino ke wiso ina ia tasi le tino ke wiso se upu se tala o tala ye wole longo mali male tau tamali ia ila fonga le tai au nei tama fa mangalo mai au o lawo ai fo ia tu mea uma ila o fio ina ia tele mamau lunga le vi inga o lawo fio ia ile suafa mamalu le suafa pa ia e mau lunga e lau tele lo loto le suafa o lo tumu i le lofa male lofa muti vale le suafa le o lo mato wali i o Yesu Keriso ua o tatalo mavala au to amen ma amen ia ele to nei tu la o le tai au ia ai le fai wina la le tato polo kalame mori atu le nga fa tai ia ile ato uma ia le sa lango mai fo ia ala le i fe auto sia po se komengi nei tai au fo ia ole a ule lau wina atu o to suafa ia ine nei tu la o le tai au ai mori atu le nga fa tai tele
ia ile tau lango ia le ngata fo ilea o au na le tua mo la tau whalitua la tau lea sa mai mo fo i ma tapo ia fo i le nei wha maalosi nei taia fo ia anga le ia tu le tua ia i fuafuanga ia malawasinga ia matoi taimi o tutoe nei aso ia mai a te nei le tinu malo fo ma fulu ia o te fatu Samoa ia le nei tu la le taia tu fa soifo Samoa. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.